Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-ezaseTV ngesixhosa. KwaMamzobe kutyiwa idina kushoda unobuntu. Umama omncinci wakhe ke uthe uzawuyombiza xa uMamzobe besesithi yena uyaphakama uyombiza ngoku kwakhe ngoba akuzutyiwa kukhona umuntu ongekhoyo etafileni. Wagijima ke wathi uyombiza ngokwakhe ke. Ufike engekho ke ekamereni wabe sezama ukumfowunela. Xa emfowunela unobuntu usemgruveni akeva nakuloo phone uyakhwaza uyathetha. Ude yambuza uba hayibo unxilile na. Unobuntu ude wathi ke hayi momncinci ube ndikubone awuvakali thumela i-SMS. Buyile ke wabuyela etafileni wabuya waxoka wathi uthi unentloko unobuntu uzobuya atye okwakukutya wabe sesithi ucela kubekwe ku-microwave. Kodwa ke ugabisile ubemthe ntshonga amehlo athethayo atshoyo nje into yoba uxokelana. Qha ke hangathi athethe ke uye wabajamelana nje yaphela kanjalo kwatyiwa khange kubekho umuntu uhoya loo nto ke. Ubuyile ke unobuntu ekuseni selenyonyoba ke wadibana nogabisile. Xa engena nje badibana phaa omnye bebuza omnye usuka phi. Wabesithi unobuntu wena uhleleleni ngeli xesha ungalelanga. Wathi omnye ayiphela ubuthongo bekwenza ubisi ebefudumeza ubisi ekitchen. Unobuntu ke unxile akawanoma kubhalansa okunzima phofu xa ethetha uthethela phezu kobuso bukagabisile. Gabisile ude wambuza uba hayibo unobuntu usela utywala. Wabemthi omnye ke mangekukhwaza futhi wamthembisana ngempama uba ethi ke uzamxela kuMamzobe. Baye bahamba ke ekuseni nanko ke unobuntu eyakugabisile ugabisile uhlele esofeni uthi uyocela into yoba mabathethe ngeyenzeke ebusuku ke into. Ugabi ke uyawazenza into engazi kwanto uba bebuye nini xa bekutheni xa esithi unobuntu yena uyazazi bubuye ngofo. Uthe ke unobuntu ndizakuxela ke mna ke ukuba wena ububhizi nefowuni ngofo ekuseni. Wathi omnye nam ndizotsho uba nawe ubusuka phi sosikuchaze kwa wena uba ubusuka phi ekuseni ngofo. Unobuntu umcelile ke uba angamxeleli uMamzobe. Gabisile uthe ke hayi ke leyo ke izobiza kakhulu izawutya kakhulu apha epokothweni yakho into. Wothukile ke unobuntu uba kanti kufuneka ebhatele. Uye waphakama ke wamshiya ehleka ke uGabi girl ngendlela ebonwabe ngayo ekhombisana lapha eminweni into yoba into ayifunayo yena itshelete. Ukhulekani ke yena kayonwabelanga kwa yena le yemoto into uthi umamakhe umkhohlakalele umehlisa isidima phambi komntanakhe. Utheni ezawuthi athengele umntana amnike imoto athi yeyomntana. Unomkhosi ke yena uthe ke makayeke le nto ayithethayo yena ke futhi into azoyenza xa yethi ukhulekani akaziqhuba naloo moto yomnye wathi hayi mna ndizayiqhuba ke ngoba kaloku umntana mfuneka esiwe esikolweni. Ekugqibela ndinguNomkhosi nam ndinayo ilayisensi ndizamsa umntana. Kusiphamandla noMabusi kusemnandi kubaliselwane zakudala nje zokhula besengabantwana. Kanti noManzimanda ukhe wamkhumbuza ngezakho usiphamandla no-aunt wakhe wayemane emncamisa impumlo le. Kumnandi nje kuyo yonke le nto kumnandi nje. uMabusi ke uze nento ethi seredi ukuhambela imizi abazoshiya kuyo imali noma imizi ke ehluphekileyo apho bazofika baphiwe. In fact ayo mizi ehluphekileyo imizi yonke abazoyihambela bazofike baphiwe ukutya ke kule mizi umzi nomzi abazowuhamba ke bazoshiya negift for abantwana ke kuloo mizi. Bimothusa ke leyo ba ke uzawutya kuyo yonke le mizi. uZamcolo ke uthe kuzofuneka ke akuncoma ukutya noba uyakuva akukho mnandi athi acele neresiphi. Bebehleka ke yonke le nto sithi omnye abanye abantu kaloku abakwazi nokupheka. Wathi ke uZamcolo naye ke namhlanje kuzopheka yena. uMamzobe uyivile ke yoba uZamcolo noNomafu bazohambela imizi so uncokole nokugabisile ithole lakhe ethi le yitshansi yakhe yokugoqa uZamcolo. Omnye xa ethi uMamzobe nomnye uzibiza ngozobisto baphele intsini. Bathi ke ngeke azi ke noba ityhefu uyitye kowuphumzi ngoba kaloku uzotya yonke le mizi. Hayi ke bebengavuyi bethi nje siyagoqa. Mamzobe akumnandi ke ekitchen usiphamandla uxilela umkakhe ufake ifaskoti phofu uyapheka. Nomkakhe umane embuza uba uyayazi nale ingoma. Kumnandi nje kuyaculelwana apha. Kuthe kusenjalo kwafika uManzimande etshintshe kuRhesi ebuza uba ngumhlola wani nalo wenzekayo apha. Usiphamandla uthe yena uphekela nje umkakhe akho nto ithini. uManzimande ke uthe ude ufake nefaskoti.
uMabusi uthe esaphendula wambuza uba-ke wena kanti awuzalwa nanga umsizi kaZamcolo, abantu bona bazawuthini? Khange afune nomamela-ke uSiphawu ubengazama ukucacisa-ke, hhayi wabashiya esithi nje nina nobayi-2 niphoxile kakhulu, so uthi-ke bengayilindelanga into yoba bona bangenza ngolu hlobo. Loo nto ithi-ke indlela isende, safuneka befundisiwe into yoba uZamcolo akemi ekhitshini, akapheki, uMabusi nguye ophekela umyeni. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi, bye.